Biaso. Siapo pulo tak managiah macam ni mancing ni. Pajalih jo kalau amuah mancing lapek minyak tu. Oke, bosku, kita tunggu di garojahnya ya. Nanti kalau udah diinap-inapkannya, baru kita balas ya. Hampir. Awas, awas, aduh. Ikan badar. Nanti baru kita keluarkan ikan budur. Batang aia apo, Ustaz? Batang kinali. Batang kinali, arah Karambau. Stres, ya? Iyolah. Terkuir. Lagi lepoh dia ikannya, aleh tu. Garam. Jijir ikan yang saya jual, eh. Mantap. Ih, ha, balapoh muncuangnyo apong je. Lampung. Mati bunyi. Banok danganyo. 2-0. Ngaduh, belum. Tampuang lah dulu, Jo. Ini nak mentagah dia dah. Jago sahur, sudah sahur ni. Ini kuciang ni. Itu lamo nan indak ka puaso, dia lah indak sahur, indak. Bawa akun puaso. Nan kandamam 70 dagang puaso nanti. Rumah. Mantap, Bos. Patang ni mantap.